Tērā pea ka whai wāhi ngā kōrero mō te iwi moemoeā ki te tāhuhu ture o Ahitereiria, ā, taihoa ake nei. Kua whakaae te kāwanatanga ki te tono a Ken Wyatt, te uri iwi moemoeā tuatahi ki te noho hei minita i ngā take iwi moemoeā i roto i te kāwanatanga o Ahitereiria, kia tū he kōwhiringa pōti motuhake ā te toru tau e pā ana ki tēnei take, ā, kua whakaritea e te kāwanatanga te whitu miriona tāra e tutuki ai te kōwhiringa pōti nei. Anā, kua hia tau te iwi moemoeā e whakahau ana i te kāwanatanga, ā, kia whakaurua ngā kōrero mō rātou, otirā, ā, tētahi poari hoki o rātou ki ngā whakaritenga o te tāhuhu ture o taua whenua. People believe that we need to right wrongs and we see it in every facet of life and on this one what Noel Pearson once described as our birth certificate, he just said we want to put the other parent on there. E angitū ai te kaupapa, i roto i te kōwhiringa pōti nei me mātua tautoko e te nuinga o ngā kaipōti, tae atu rā hoki ki ngā rohe e whā o Ahitereiria whānui.